Hezamara adi blok be khobjak tuisha mungkuri panchayat amchani jamilang kami o tongnai takuk Sanjay Debrama hupa khlaimani bolong kholong hugui sap sutra khlainai hogui bo hu khlaina hanai chengka taklaini sini phiaba watui krini bai belaina jingjara klai tongmani bo salkisa saka haipana miya maikai mar khabo a maikai men jarano watui thapsa thamni klaikha tabu asu watui kisaba bini hugo maikai meni tai mukitin musali pinmaro ada asanya obnatoi wana jak takuk Sanjay Debrama kokthumnai ni buskango phaine bo bini birmani kokno sawi khnarka nainadi silmang pliwo এটা নর হুক খাইমানে যেবা বসু জরতে কেবং মং খা তাকলাই তো ইকো সিনেমো হুক তো সং হগুইরিকা হগমানি বিসিনতি ইকো হকা gai watui krini bagai mai makaya muktung je sini fosol no taksik jor hangkai jeng bini fosol khundru piro kiba bantarok jeng taktir hangkai phalo sema rogo bo phalo gai sema ma sima phalya u hamsa to phalya watui krini bagai gai ko taklai bo ko ma phalya gangkai ko watui krini bagai ko tau mai bo kai miya watui krini bagai ko miya watui phaikya iko tini mai rok kaikya ko tabu judi no wati phaya ko mai kai mani ka doto no hamya ang thang basi nai kiwa mai butulai judi no bope khagai phaya ngaya mai ko taklai bahai ke choli nai I ko bino choli gala sini yo mai rok je kai mani ti ko o bahai no ang thanai ka ang simi bi doto bui no to mai ta je hu khane ro yang am se kai bus jaga am te kai হুক খাইতো Sini yo jaga rogo tongo motamuti 10-12 jonan tongo khainai rok muti khaina cholinai rok momo jaga no kai haibano iko mono iko hoka iko segun busa bu kajang tongo o jaga kiti micha amo phono se asaya ung tongo kai obusa asaya ka maiki bahi asai nei ba bo asai mai ta ka watu judi tongo kai segun busa bo asai kamo mai bo asai ta tabu kai no ro onek cinta wa kalai jak khaisu le kini or to huk sara khaya nga kai chung mai bo masana ni bukurui nge chung baro maso chung mai rum pai masa ko huk je tung tu khai mani nga kai je fasal judi mai man mani nga kai chung ko khati pan chung sai mano mosto kai judi khati sa mi pan chung no mas tal sa pan chung masigi sai tong mano wa mai no kai kini rang pusa botte ki safety apuru nga kai je tabu judi nga kai amo bong yang ka sini rampu sam baro mas mai rom pacan ni bo ngan sini rampu sa bo sabutin por nani bo ka sini kering thang emne no khuk bat khema ke emne asa rakhai jodi no chung huk khaimani to chung iko asuk bosot chung asa wini chung mono no motamuti khai ti choli tongo kai chung mono choli abo hiya cholin to chung mobile na motamuti huk khai ya kuina kai ko watui krini bagai ko motamuti huk khai bano bukha sejak khain ta ini mo ani bung ke soro di bruma o kamini mo o kamini bung ke jamiling bo ponche pisang